Rimchaksoa sakantikon ia Songadam Technique channel-ona. Da·alni video-de uan Jeevan application-ni gimin aganna gita am·engamo. Anga mijal mangmang video upload ka·achim ua Jeevan application-ni gimin anga mijal aganengachimba-mo. Ua Jeevan application-nikode da·ode withdraw ka·na man·aigen, withdraw success ong·aigen, maina gital ong·ani gimin ine aganatengachim. Na·simang niangbo, jerangan na·song angni link-o ua Jeevan apps-o register ka·man·achim, na·simang jajrengenggen, withdraw man·genma man·jawa, withdraw man·osa namgenchim ine jajrengenggen, uni gimin na·simangna anga da·asalde withdraw ka·e mesokatna gita am·engamo, iaba Jeevan apps-niko. Uaniko ura, maidake withdraw ka·gen, na·simang joljol nikna gita man·gen, hai da·o na·simangni mikkango maiba withdraw ka·e mesokatgen. Open ka·atna anga Jeevan apps-ko. Da·ode anga ua Jeevan application-niko na·simangni mikkangon withdraw ka·e mesokatgenmo. Na·simangni mikkangon live anga withdraw ka·e mesokatgen. Da·ode mine bako step atna. Mine bako step jok da·o ango balance 372 donga. Beben na·simangba join ka·tokjokmo. Na·simangni join ka·anichi anga mijatam video upload ka·ata. Mijatamni bakon da·asalona anga 372 ong·enjokmo balance. Da·ode anga ia balance donggiminko withdraw ka·e ra·genmo. Na·simangba join-de ka·tokbebejokmo. Saksa register ka·o gong 9 man·a. Gong 9, gong 9-ko kale ka·e na·simang uniko 372-de man·jok. Uni gimin da·o anga ia balance-ko withdraw ka·gen. Da·ode ua withdraw ingipao step atna ia withdraw. Iano withdraw ka·genmo. Da·ode iano amount gapatgen aro iano biming, iano bank number, iano IFSC code. Da·o anga uako gapate ra·chengna. Da·ode anga uano 370 withdraw amount gapataha, na·simangba na·simangni balance dongani kri withdraw amount gapatbo aro iano bank, sani bank uani bimingko gapatbo aro iano bank account number-ko tik ong·e gapatbo, iano IFSC code-ko full on·bo. Gimik gapatani ja·manode ia submit dakatbo, unon re·angaigenmo. Submit ka·atgen anga da·o. Withdrawal application submitted mo. Da·ode ong·aha, da·ode back ka·baibojok. Balance ango da·o gonggnisan dongrikjokmo. Da·ode ia withdraw napa napgijako check ka·nade ia with record ingipao step-o uano nang·ni bank account-ona napa napgijako nikgen. Nibo ia withdraw amount 370 ia pending ong·engamo. Nang·ni account-ona napja skal pending ong·gen, indiba jensalo nang·ni account-ona napaha, uano success mesokgen, ia pending ingipani biapo success mesokgen, ia success mesokjokode nang·ni bank account-ona re·angjokmo. Uni gimin da·o senggen, baita kantani ja·mano baita minute nanga success ong·na da·o senggenmo. Da·o anga baita 9 baji minute 27-o withdraw ka·ata, baita minute sengna nanga, baita kantarang sengna nanga, da·o ma·sigenmo, anga sengimina video-ko tariatgen. Da·o video-ko skip ka·chengnamo. Da·ode anga video-ko sengaha, sengna nangani gita sengjok, ande message-de da·sin sokbachim, indiba da·osa niatani gimin, da·osa na·simangna video tariatengmo. Ia message open ka·atenga, message-ko skanggipa mesokatchengna proof-na. Mo, ia angona message sokbajok, angni bank account-ona. Na·simang nikenga. 2 baji minute 9-o withdraw complete ong·a. Uan balance-de 325 balance angni account-ona napiamo. Anga withdraw ka·ade 370 withdraw ka·achim, 370-oni 325 napiamo. Withdraw tax uan 45-de katiamo. Uan 12%. Da·ode Jeevan apps-ko open ka·atna, na·simangnamo. Jeevan apps-ko open ka·atenga. Da·ode watchang, da·ode mine bako step-a, da·ode nang·ni withdraw napa napgijako check ka·nade ia record ingipao step-on ma·sigenmo. Record. Nibora na·simangna anga aganabamo. Ua withdraw da·sipungo uano pending mesokachimba. Da·ode success mesokjok, maina angni account-ona napman·agenmen success ong·jokmo. Ia success ong·jok. Uan withdraw amount-de 370, 370-oni 325-san angni bank account-ona napia, ian withdraw tax 12% mo. Ia date donga, aro ia time dongamo. Date and time dongamo. Na·simang jerangan uano join ka·giparang, jerang na·song ia balance-o 300 ong·achim, da·on withdraw ka·bomo, da·on chance, da·on withdraw man·enga. Nuginimin mijatamo na·simangna aganatengachimba. Ua Jeevan apps-nikode da·ode withdraw man·gen gitalsa nimin. Mandalay Solar, Divine Power, Derola, gimikan gital mitingde withdraw man·a indiba jensalo gitchamangha unode withdraw success ong·chipjamo. Pending ong·e donga ia. Haida nang·ni ia balance-ona re·bapilaiamo balance-an. Indakirang daka. Iaba indakean ja·manode na·simangna anga aganatenga. Da·on na·song 300 ong·ahaode da·on withdraw ka·bo uan na·simangna chance. Jerang na·simang join ka·man·achim, na·simangni ripeng skarangna share ka·pretange 300 gapahachim, da·on withdraw ka·bo, da·on namding chance. Aro jerangan 300 gapkuja, na·simang krengbomo. An·tangni ripeng skarangna, ba Facebook, Telegram, WhatsApp, jekdabamo, social media gitarang na·song, an·tangni link-ko share ka·bo, jerangan angni link watatgipa join ka·achim, uamaniko na·song sakprakniko gong 9 ka·e man·gen, mo. Krengbo na·simang jerangan join ka·man·achim uan 300 ong·atemina withdraw ka·e ra·bo na·simangna aganatenga. Aro jerangan join ka·kujachim na·simangba da·o join ka·na gita man·gen. Join ka·nade anga mijatam video upload ka·man·ata na·simang check ka·na gita man·gen mo. Angni video-ko na·simang check ka·bo. Jerangan join ka·na sikachim join ka·bo, jerangan gongja darangkoba drajamo. Jerang na·song join ka·na gita sikenchim join ka·e jakkalna gita man·gen. Jerang na·song gongjachim uamangkode darangkoba draja, uade an·tangni sikasamo. Ka·oba nam, ka·jaoba nam ingipasamo. Unigimin beben na·simang angni link watatao na·simang join ka·bebejok. Angna na·song dakpile 372ko man·ajok. Beben na·simangko mitela angni subscriber-rangko. Mikkangchiba anga indakgipa nama nama apps-rangko ra·bagenmo. Na·simangba join ka·ode anga tarina aratja. Indiba na·song join ka·giparang dongjaode angaba tarina aratamo. Unigimin na·simangko mitela sakantikon mo, ia withdraw success ong·bebea, man·bebea da·o dipete mo, ia apps-de gitalsani na·simangna mijal aganetachim mo. Da mijalsa nakataba nakata ia apps-de. Unigimin da·ode withdraw success ong·aia mo. Withdraw success ong·aia, na·simang mikrontangchin nikjok, live-o mesokajok na·simangna withdraw success ong·a. Unigimin jerangan na·song iano register ka·man·achim, na·simangni ripeng skarangna share ka·pretange balance 300 kapatemina withdraw ka·e ra·bo, gongsaba tangka nanggija. Withdraw ka·e ra·na man·ode mai namgijanimo. Na·song gongsaba tangka gamna nanggija. Indin free 300 man·ode mai namgijani. Na·simang chanchie nibo. Jerang na·simang register ka·na sikenga register ka·bo. Jerang na·song register ka·man·achim na·simang sakantikon mitela. Na·simangni register ka·anichi anga 300kode man·aha. Unigimin na·song withdraw napjagenchim ong·ode ia service ingipao na·song complain ka·na gita man·gen. Iano bini number-ko on·atchaba donga. Iako indake sikdepgenchim ong·ode nikna gita man·gen. Iano anga sing·atarang dongachimo. Iano na·song iano text ka·emina janapna gita man·genmo. Iarangsan da·salni video-de ua withdraw success proof-ko mesokatasanmo. Withdraw proof na·simangna anga mesokatasanmo. Man·ama man·ja na·song jaja jiji dakenaba dongamo. Indiba withdraw namaiba withdraw man·akora nina sikenggen inemina na·simangna mesokatjok. Jerangan register ka·man·achim na·simang kusi ong·bo, na·simang kamaibo, na·simangni ripeng skarangna share ka·pretange na·simang 300 kapaode na·song da·salani withdraw ka·bo. Chaida changgipinode katani chance-ba dongamo. Unigimin na·simangko sakantikon aganatenga. Mamung dakeba uano invest ka·nambe ua apps-de bainagipa apps ong·ja. Ia product-ba niatgenchim ong·ode, iako brigenchim ong·ode 850, salo 80 ka·e man·gen. Iako brigenchim ong·ode 2200, salanti 270 ka·e man·gen. Indiba na·song iako na·song invest ka·nambe ne. Na·simang aganatenga, iako invest ka·nambe, na·simang ia free-ko ra·aibo, salanti gong 10 man·bo, na·simangni ripeng skarangna share ka·pretange na·simang kamaimina, jensalo 300 kapa kapaode na·simang withdraw ka·e ra·chim ong·aibomo. Iarangsan da·salni video-de sakantikon mitela.